Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ƀing. Yua dah tơlơi hrơi anai kơmơi kiăng mơdah jing thâo kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă kơ hơdră Tổng thống Joe Biden hmâo trŭn anih lŏn čar Việt Nam kơ hơdră hăng tơlơi gêh găl. Samơ̆ ƀiă mơnit kơmơi brơi ih ƀuh lăng kơ tơlơi arăng pơhiăp glaĭ kơ abih bang bruă ñu ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi Tổng thống Joe Biden thảo luận ruă ruê kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền. Laih dơ̆ng tar ƀar mơnuih Yuan mơnuih kiăng ngă tui tơlơi anai. Ñu jing yap găt đi bên ngoài đôč kơ tơlơi anai. Samơ̆ tui kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ih ƀuh laih. Tơlơi ñu mơdĕč, tơlơi ñu lư dram gơnam arăng hiư̆m pă. Tăp năng tơlơi pơhiăp Tổng thống Joe Biden nao pơhna hiăp ƀơi kơnưl amăng tơpul kơ ñu mă bruă. Ñu kăt sen hĭ ƀu brơi mơnuih tơpul ring gah thâo ôh. Kơnơ̆ng ƀing hlơi anai yư̆ tơlơi anai bưp tơlơi anai črông sai bruă anŭn ñu thâo hmư̆ kơ tơlơi anai. Samơ̆ mơnuih ană ƀuôn sang, ñu kăt sen hĭ, ñu brơi kơ ană ƀuôn sang hmư̆ hăng tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi đĭ pia đôč yơh ñu hmư̆. Anŭn anai mơi brơi ih hmư̆ mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, ƀơi tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi tlaih čun, Sky Revolution anai lĕ, kơ tổ chức, giám đốc tổ chức nhân quyền thế giới, kơ tơlơi ruă ruê Tổng thống Joe Biden anai, hăng tơlơi tlaih čun kơ bruă hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan, tơlơi vấn đề kơ nhân quyền trong nước. Laih dơ̆ng ñu dŏ kơ lu mơnuih anai. Mơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video hăng tơlơi ruă ruê. Human Rights Watch, tức là giám sát nhân quyền, đã lên tiếng bằng một văn bản để kêu gọi Hoa Kỳ phải tạo áp lực đối với Việt Nam về các vấn đề nhân quyền ở trong nước Việt Nam. Thưa quý vị, đến với cái buổi nói chuyện hôm nay để nêu ra một cái câu hỏi là liệu cái nhân quyền của Việt Nam sẽ có thay đổi hay không sau khi mà Việt Nam và Hoa Kỳ mà nâng cái quan hệ ngoại giao lên cái mức cao nhất, tức là mức cái quan hệ gọi là đối tác chiến lược toàn diện. Và hiện diện với buổi nói chuyện hôm nay là ông Phil Robertson. Ông Phil Robertson là phó giám đốc phân ban châu Á của giám sát nhân quyền Human Rights Watch và ông sẽ nói về vấn đề này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. So, Mr. Yua anŭn lĕ, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai lĕ, abih bang pơñen sơkai mă bruă phó giám đốc tơlơi tổ chức nhân quyền anai, Robertson anai lĕ, dah hăng tơlơi bruă kơnuk kơna cộng sản. Yua hơget ñu mơdĕč, laih yua hơget kơ ñu huĭ, ñu ƀu dưi mŭt ôh, ñu ƀu khĭn ngă ôh kơ tơlơi anai. Yua dah kơnuk kơna cộng sản lĕ ñu thâo hmâo lŏn ala, thâo hmâo hăng tơlơi pơkai kơjăp tơ ñu ôh, kơnơ̆ng ñu ăn bám hơdip lŏn čar mơnuih mơkăn đôč. Tơdah ñu yơ̆ ñu tŭ ơ lĕ mơ̆ng ñu iâu gêh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Hiư̆m pă tơ ñu laih rơngiă quyền, laih dơ̆ng ñu ƀu dưi yap mơnuih tơ ñu ƀu hmâo lŏn ala ôh. Yua anŭn mrô sa lĕ ñu huĭ ñu iâu abih bang kơnung djuai mơnuih ñu iâu dân tộc tự quyết. Laih dơ̆ng arăng huĭ ñu lĕ mơnuih ană ƀuôn sang ñu arăng yap lĕ tŭ ơ mơbĭt yua dah tơlơi phiăn gêh găl ană mơnuih hăng tơlơi nao hăng tơlơi người dân bản địa. Yua anŭn ñu dŏ mơdĕč, ñu dŏ mơda, ñu plư mơnuih mơkăn lĕ ñu ƀu dưi tŭ ơ ôh kơ bruă anai. Ñu kơnơ̆ng hmư̆ Tổng thống Joe Biden ƀơi truh, ƀơi anih anŭn, laih dơ̆ng ruă ruê kơnơ̆ng ñu hmư̆ ƀing lĕ đôč ƀu hmâo tŭ ơ hăng tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi sơkai Robertson anai lĕ, Robertson anai lĕ, dah hăng tơlơi ruă ruê kơ bruă kơnuk kơna Việt Nam brơi ih hmư̆ mơbĭt kơ tơlơi ñu tlaih čun, kơnuk kơna đảng anai lĕ. Dưi tlưh hăng ƀu tlưh hăng Cộng sản Việt Nam lĕ thuộc về chính quyền Hoa Kỳ áp đặt tơ ñu, brơi ñu ngă. Tơdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă kơ tơlơi ñu tŭ ơ mơbĭt dram gơnam arăng kiăng djru, laih dơ̆ng công ty anăt công ty prŏng kiăng mŭt tơma hăng đĭ piar kơ tơlơi lŏn ala ñu pô. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ayŏng adơi. Bye bye. Robertson, welcome back to DC and thank you so much for being here with us. It's a great pleasure. Yeah. Thưa ông Phil Robertson, chào mừng ông trở lại Washington DC lần này và cảm ơn ông đã đến với Đài Á Châu Tự Do. Việt Nam và Hoa Kỳ đã nâng cấp bang giao lên mức cao nhất. Điều này liệu có khiến Việt Nam thay đổi một số luật nhằm đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế về nhân quyền hay không? The international human rights standards, sir? Well, I think it really depends on the extent to Tôi nghĩ điều này phụ thuộc vào mức độ mà chính phủ Hoa Kỳ chuẩn bị để biến nhân quyền thành một vấn đề thực sự quan trọng trong mối quan hệ song phương. Những gì Tổng thống Biden và hành pháp của ông thể hiện trong chuyến thăm Việt Nam mới nhất vừa qua xem ra đáng thất vọng. Có rất ít biểu hiện về nhân quyền. Những tuyên bố từ Nhà Trắng chỉ đơn giản là các vấn đề khác, chứ không phải là nhân quyền. vòng đối thoại nhân quyền song phương là điều chúng tôi nghĩ chính phủ Việt Nam rất không coi trọng. Cơ bản họ xem đó là một nỗ lực mỗi năm một lần để bàn về các vấn đề nhân quyền, rồi sau đó mọi việc vẫn như những gì họ đã làm trước nay. Chúng tôi không thấy bất kỳ dấu hiệu nào chứng tỏ Hà Nội sẵn sàng thay đổi bất kỳ luật nào của mình, đặc biệt là luật an ninh quốc gia mà họ đang sử dụng để hàng ngày đối phó với các nhà hoạt động, các nhà bất đồng chính kiến, đưa những người này vào vòng lao lý bằng những án tù nhiều năm. Yeah, you know that, Yua anŭn lah ta thâo kơ abih bang bruă kơ tơlơi ñu hmư̆ tơlơi arăng pơhiăp, laih dơ̆ng ñu ƀu ngă tui ôh kơ tơlơi anai, lu mơnuih či nao mă krư̆, yua dah hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn ta ƀuh ră anai tui hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă kơ tơlơi tơpul kơ ñu mơ̆ kiăng mă bruă, laih hiư̆m hơdră phương hướng kiăng áp đặt tơ ñu kơ tơlơi gêh gal anai. Yua anŭn yua hơget lŏn čar Việt Nam ñu huĭ pơmă kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih anai. Anŭn ta ƀuh klă. Lu čar, lu mơnuih ƀơi lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi ñu iâu ƀu kiăng hơdip ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu ư, ƀôdah ñu ƀu ư, laih dơ̆ng hlâo tơ̆ kơ ñu ƀu thâo păn ôh. Anŭn lĕ mơdĕč rơnŭk anai lĕ rơnŭk thŭn 2023. 23 anai hiư̆m pă ta ƀuh. 23 lĕ ñu ư, ƀôdah ƀu ư, hlâo dêh ăt arăng áp đặt kơ luật anai mơ̆n. Yua hơget luật Việt Nam anai lĕ abih bang hăng mơi họp tơlơi sơkai Revolution lĕ mơ̆ng anih Nhà Trắng ruă ruê kơ tơlơi áp đặt kơ nhân quyền. Samơ̆ nao Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi anih Hà Nội. Ră ruê kơ tơlơi anŭn Hà Nội ƀu hmư̆ ôh. Jing gạt đi một lẻ đôč. Thậm chí cắt xén lời nói Tổng thống Joe Biden trước kơ tơlơi hội đồng, kơ tơlơi ñu tŭ mă bruă, ruă ruê kơ tơlơi pơkăp măt anŭn. Kơnơ̆ng ñu pơdah tơlơi giao lưu, ƀôdah tơlơi pơdah ñu kơ tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi tơm tư̆ tơm đơr kiăng đĭ pia đôč yơh. Pơ vấn đề kơ nhân quyền trong nước, ngoài nước, laih thông tin tự do, thông tin báo chí, laih anai lập luận, abih bang mơ̆ng trong nước Việt Nam anŭn Đảng Cộng sản anai lĕ ñu ƀu gây ra hăng tơlơi ấn tượng kơ người dân chờ đợi ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, arăng sơkai Revolution anai lĕ, ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ jing đuč đač, Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi anŭn lĕ jing ƀu hmâo tŭ yua kơ lŏn čar kơ Việt Nam kiăng thực hiện kơ bruă nhân quyền ôh. Yua anŭn ih krăp hmư̆ kơ mơi mơdah dơ̆ng ruă ruê kơ tơlơi arăng tơña nao hội luận anai. Before the trip of President Joe Biden to Hanoi. So, Human Rights. Thưa ông, trước chuyến công du của Tổng thống Biden đến Hà Nội, Tổ chức Giám sát Nhân quyền vào ngày 1 tháng 9 đã công bố thư ngỏ, qua đó nhấn mạnh rằng Hoa Kỳ đừng gạt bỏ những quan ngại về nhân quyền sang một bên khi tìm cách thắt chặt quan hệ ngoại giao và kinh tế với Việt Nam. The US president. Yeah. Well, we were, to be honest, disappointed that there really wasn't any. Vâng, thành thật mà nói, chúng tôi đã thất vọng vì thực sự không có bất kỳ khuôn khổ hoặc tiêu chuẩn mới nào về nhân quyền xuất phát từ chuyến thăm này. Có vẻ như nhân quyền chỉ là một vấn đề thứ yếu, nó đã bị bỏ qua một bên. Bạn biết đấy, rõ ràng chính phủ Việt Nam không muốn nói về các vấn đề nhân quyền, và ngay cả khi Tổng thống Biden đề cập trong cuộc họp báo với Tổng bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, thì truyền thông Việt Nam đã kiểm duyệt những gì Tổng thống Biden nói ra, hoặc giả là coi nhẹ chúng. Ông Biden từng là người nêu ra các vấn đề về nhân quyền với các nhà lãnh đạo khác nhau mà ông đã gặp, nhưng cái ta nhìn thấy là Việt Nam đang cố gắng giảm thiểu và gạt ra ngoài lề bất kỳ loại thảo luận nào liên quan đến nhân quyền. Điều này cho thấy Mỹ phải nỗ lực nhiều hơn nếu họ thực sự chuẩn bị để làm mạnh những gì liên quan đến nhân quyền ở Việt Nam. Theo tôi thấy, Yua anŭn ih ƀuh kơ tơlơi yơh dleh ruă ruê anai lĕ đah đong ta ƀuh klă. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơtui wơ̆ng hăng Đảng Cộng sản Việt Nam abih bang bruă hiư̆m ñu kiăng ngă. Anŭn ñu ră anai ñu tŭ thảo luận dăng tơ ñu mưu kế áp đặt ruă ruê brơi ñu ứng xử kơ luật quốc tế. Ră anai lĕ abih bang bruă tui ñu ký kết hăng arăng lĕ điều kơtrĕč 18. 19. Bộ luật, Hiến chương Liên Hợp Quốc, tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội. Samơ̆ mơ̆ng trong nước Việt Nam ƀu hmâo tự do bất cứ điều bảy ôh. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh Tổng thống Joe Biden lĕ ruă ruê kơ thảo luận về vấn đề kơ nhân quyền. Samơ̆ Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng ƀu hmâo tơlơi čun hăng tơlơi kơ bruă yôm kơ tơlơi nhân quyền ôh. Tui hăng Joe Biden ñu trŭn áp đặt lĕ kiăng nhân quyền trên hết ñu lĕ tơlơi ruă ruê. Samơ̆ tŭm tơlơi pơhiăp Tổng thống Joe Biden ñu găt đih, găt hĭ ƀôdah, sa klă ƀôdah ñu ƀu brơi hmư̆ ôh, mơnuih mơkăn thâo dơ̆ng. Hăng tơlơi yit lĕ anai. Anŭn ih kăp hmư̆ kơ tơlơi čun, kơ tơlơi hội luận anŭn kơ Đài Á Châu Tự Do, ră ruai brơi kơ ta ƀing ta thâo, mĕt wa. Tổng thống Biden nói rằng nhân quyền là vấn đề quan trọng đối với Hoa Kỳ, nhưng những gì nhìn thấy trong chuyến thăm này là nhân quyền không được coi trọng. Các vấn đề về nhân quyền, những chương trình nghị sự về nhân quyền chẳng những đã bị hành pháp Mỹ quăng ra ngoài xe, mà ngay cả đội ngũ hành chính tháp tùng tổng thống cũng làm vậy. Bởi cái họ quan tâm nhiều hơn hết là việc nâng cấp mối quan hệ và giải quyết các vấn đề khác, cho dù đó là chuỗi cung ứng hay là sự đe dọa từ mối quan hệ với Trung Quốc. Với suy nghĩ đó thì nói chuyện nhân quyền quả không thuận lợi. Yua anŭn ih ƀuh kơ abih bang bruă, tui hăng tơlơi ră ruai Tổng thống Joe Biden, kơnơ̆ng ñu tŭ ư hăng tơlơi đĭ pơyar tơlơi sĭ mlĕ, laih đĭ pơyar hăng tơlơi sun ngăn, hmâo ngăn mơ̆ng anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng pơdah kơ bruă ñu hăng anih hăng Trung Quốc, kiăng kơjăp lŏn čar kơ ñu pô, laih dơ̆ng kiăng găn brơi kơ Trung Quốc kiăng nao pơdơi hĭ tơlơi sua guai ia, ƀơi anŭn ñu pơdah kơ. Kơ bruă kơ nhân quyền lĕ ñu ƀu ngă ôh. Yua anŭn tơlơi Tổng thống Joe Biden anai ră ruai kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ih krăp sem mơ̆ kơ tơlơi ră ruai anai dơ̆ng. Chút nào. Thế nhưng người dân Việt Nam thì rất cần quyền tự do ngôn luận, tự do lập hội, biểu tình một cách ôn hòa. Tất cả những quyền như vậy đều không thể có, đều bị hạn chế. Có ai dám nói thẳng hoặc viết ra điều mình suy nghĩ trên Facebook mà lại không phải đối mặt với hậu quả? Đó là một vấn đề lớn. But, Jim, Anŭn yơh, mông anai mơi bơni kơ ayŏng adơi plơi pla, anai hlâo abih mông laih mơi mơdah ƀiă mơnit. Brơi kơ ană plơi pla ta sem lăng lĕ pơmĭn lĕ tơlơi čun kơ abih prŏng prŏng kơ kơnuk kơna Yuan tương lai kơ ñu pă či nao. Yua anŭn mơi bơni hơ̆k mơak, mơi sĭt nik mơi mơdah anai ka ƀu tŭm nŭm ôh, hmâo mơnit mông ih sem lĕ glaĭ kơ mơi mơdah grăp hrơi mông, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Kơnuk kơna Yuan ñu ƀu hmâo tŭ ư hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn ôh. Hlâo dêh arăng kăt tơlơi sĭ mlĕ kơ ñu, laih dơ̆ng cấm vận kơ ñu, mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật anai. Bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.